Аҳәынҭқарра Ахада аилацәажәара аартуа иазгәеиҭеит ашкол ахыбра абылра иахҟьаны аҵаратә процесс шаанкылатәым, зегь раԥхьа иргыланы ишыӡбатәу ахәыҷқәа егьырҭ ашколқәа рахь реихшара азҵаара. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, уи иазхәыцны аҭыԥ ақәҵара ишаҿу атәы. Ус еиԥш иӡбаны иҳамоуп ахәбатәи, 11-тәи аклассқәа рҟынӡа, нас иаҳа абжьаратәи, аиҳабыратәи аклассқәа ҳәа иҟоу, 25 класс ыҟоуп. Ахәылԥазтәи ашкол ахыбра аҟны уаҟа аҵара рҵартә ашәахьа инаркны аҭагылазаашьа ҟалоит. Егьырҭ ԥшь-класск актәи акласс ахь иныҟәақәо ыҟоуп, урҭ рҵарашықәс маи 17 азыҳәан инҵәоит. Убри аҟнытә уажәы ҩымчыбжь роуп инхаз, урҭгьы иахьаҳго ҳаԥшаахьеит, Альфа школа ахыбра иҳарҭоит, аха убарҭ ушьҭа рхы иақәиҭаҳтәыртә ҳгәы иҭоуп. Егьырҭ иаанхаз даҽа аа-класск ахԥатәи ашкол Воронов ихьӡ зху ахыбраҟны иҟалоит. Нас аҩбатәи асмена иақәшәо хәыҷык аамҭа ишылашо аурокқәа ирылгарц азыҳәаны, 40 минуҭ ҟаҳҵеит аурок, 5-5 минуҭ иақәҳархеит заанаҵ иалгарц азыҳәан. Ихадароу апрограммаҵәҟьа иалгахьеит, аиҭахысрақәа роуп изҿу, убри азын уаҟа апроблема ыҟаӡам. Аспартакиада иалахәуи ичмазцәоу рзыҳәан заанаҵ аԥышәарақәа иахьа инаркны иазгәаҭан, урҭ аиԥҟьара роуӡом, аԥышәарақәа ианаамҭоу имҩаԥысуеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахада иеилиркааит амца арцәаразы аусурақәа шеиҿкааз. Иара иҳәеит заатәи агәаҭарақәа ишаадырԥшыз абылра зыхҟьаз афымцатә цәаҳәақәа шракәу. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит уи заатәи аҭҵаарақәа ишрылҵшәоу, аха аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи ашәарҭадаратә маҵзуреи рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит абылра зыхҟьаз ашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргарц. Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министри ақалақь ахадареи убасгьы ирыдиҵеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара хацдыркырц, иара убасгьы иазхәыцырц уи иақәхарџьхо афинансқәа рыԥшаара азҵаара. Атәыла ахада иазгәеиҭеит сентиабр акынӡа ашкол аиҭашьақәыргылара шхыркәшатәу, аха уаанӡа иахьеи уаҵәи ирылагӡаны ашкол иақәҵатәуп аамҭалатәи ахыб, ақәоура иалагар аҭыӡқәеи ауадақәеи бжьымсырц азы. Ари азҵаара аӡбара ахада рнапы ианиҵеит аԥыза-министри акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳаби Аҟәа ахадеи. Аилацәажәараҿ убасгьы иҳәан ареспублика ашколқәа зегьы рҟны абылра аҽацәыхьчаразы аусқәа шеиҿкаау ргәаҭара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.